Horasma dihita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hata nitu hata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot damena sia dewata ama, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Donga saha porsiaon di bagasa tuhata Yesus hata ni tuhata nagabe turpu jamita di pertangyangan di minggu jubilate di bagasa tikion tersurat do di pangukapo pitu ayat sia 110 pitu. Ujaha majo isi ni turpuki di tonga-tongata jala tepeti hukma di bagasan rohat tabit songonom ma didok. Duk salpui adong mahubereng macai torok naso dapok bilagan ni jolma sian nasa bangso marga dohot hum dohot hata akka najongjong diadupan ni habangsai dohot diadupan ni biru-birui akka na maruloson abit nasaksak jala na maniup mare-mare di tangan nasida. Gugu ma suara nasida ma juju akanin nama tua ma di debatata nama kuduli habangsai dohot di biru-birui. Jadi jongjong masa luhut suru-suruani humaliang habangsai dohot humaliang akasituai dohot parngulu naopati dungi manukak manasida di jolo ni habangsai huhut marsoba tu debata. Ninna nasida ma. Amen. Puji-pujian dohot hasangapon, dohot hapistaran, dohot hamulateon, dohot hagugun, dohot hatuguom ma di debatata, rodi saliling-liling na. Amen. Dungi mangalusi masada sian akasitua, didok ma maddokau. Isi do akai, jala sia dia doro akka namaruloson abit nasaksaki. Jadi hudok mamando ibana. Ale tuaku hodo ubotosa. Gabe didok matuau. Ima akka naungrosian hapor suhu godang. Nunga diburi nasida abit nasida. Jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-birui. Alani i sa dijolo ni habangsa ni debatado nasida. Mangului ibana ariad dohok borngin di bagasan joronai. Jala ibana nama kuduli habangsai ima paulihon inganan di atas nasida. Dang be male nasida, dang be mauas, dang be ditinggang lasniari nasida, manang dia namoho pe. Ay parmahanon ni biru-biru na di pasitongan ni habangsai do nasida. Jadi tugihonon nama nasida tuak kamual ay hanguluan. Jadi apusan ni dibata nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ima saatna. Donga saha porsiawan di bagasat tuhata Yesus. Uju terbuang si Yohanes ima panurak ni bukon terbuang di Pulau Patmos. Ima alani nama ketidakon hata ni Tuhani. Di paturu Tuhani ma pangukapot tuibana. Taringot tuaka naneng masa sugut. Huhut laho paposon rohani huriai. Asa totong marsihohot mangihut tot Tuhani. Dungi disuraton jala ditongo sibana mamuse pangukaponi. Tuaka huria natakas manaon naporsuk. Siala ni panggosa-gosa. Duhuk pangalilion na matcejorbuk ditikii sian harajaon Rom. Asa marhitei unak sumuruk nasida sian hapor siaonna. Alai asa totong marsihohot di bagasat Tuhani. Mulu pesipata ikum mengadupi akka hapor suhuk kuriai. Alani hapor siaonna di Tuhani. Alai di ujungna hamonangat do muse jabbar nyakka namanahan mangihut tot Tuhani. Tarsongop pepatah nama dok berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian.
Hira songonima nang perdalanan niya kana porsia di Tuhani, ala ni holong na di Tuhani, sipata do ulo sahat tunamanaon ragam niya kaporsuhon. Alai di paposdo rohani huriai. Babua akka namanahan di Tuhani, ido muse nagabi akka si parmonang, jala parjabar di lasnya rohana manotong, nauk pinaradi ni Tuhatay. Punguan niaka naung monang jala namarlas ni rohaima, na ni ida ni si Johannes, marhite pangukapon na diturpo jami taon. Donga saha porsiaon, diturpukon tabigido nakaning, di ida si Johannes do macay torop jol mamarpungu di sada inganan. Naso dapot bilangan ni jol matorop na, narosyan na sa bangso, marga hum dohot hata. Jong-jong do natoropi di adupan ni habangsay, dohot di adupan ni biru-birui, namaruloson abi nasaksak, memakai jubah putih, jala meniup mare-mare di tangan nasida. Akka natorop nasodapot bilangan ni jolmai, ima namar tudu-tudu tuak kahalak naung majakon Yesus Kristus si palua di bagasang uluna. Jala naung monang mamulus hapor suhon gudang, alani hapor siaon na di Tuhani. Nunga diburi nasida abit nasida, jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-birui, gabe maruloson abit nasaksak. Jala mare-mare na tinyok nasidai, ima simbol ni hamonangan dohot las ni roha. Alanunga monang nasida mamulus akka hapor suhon gudang. Dungi di bege si Johannes manatoropi marsuara nagugu memuji debata akanin nama tua ma di debatata nama kuduli habangsai dohot di biru-birui. Keselamatan bagi Allah kami yang duduk di atas tahta dan bagi anak domba. Lapatanna debata di bagasan Yesus Kristus do mual ni haluau ni manang sumber ni keselamatan. Songonima didok akan atoropi mardongan suara nagugu memuji debata alanunga dihilala nasida haluaun dot hamonangan nasihat Tuhani. Ubege pamujioni pitor mangihu ma akka suru-suruan na humaliang habangsai. Manukak manasida huhut marsoba tu debata, mangulup pun pamujion ni natoropi. Didok akka suru-suruanima. Amin. Puji-pujian dohot hasangapon dohot hapistaran, dohot hamuliateon, dohot hagugun, dohot hatuguom ma di debatatta rode saliling-lilingna. Amin. Malaikat-malaikat berkata, amin. Puji-pujian dan kemuliaan, dan hikmat dan syukur, dan hormat dan kekuasaan, dan kekuatan bagi Allah kita sampai selama-lamanya. Amin. Songonima akka suru-suruani mangulupon pamujion ni natoropi. Donga saha porsiaon, ia punguan ni natoropi, saimia do dijolo ni habangsa ni debata. Mian nasida mangului debata aria dohok borngin. Jala dangbe ayon nasida namale, dangbe mauas, dangbe ditinggang las nyari nasida, manang dia namohok pe. Ay parmahanon ni Tuhani do nasida, jala tugihonon nama nasida tuak kamual ay hanguluan. Dungi apusan ni debatama, nasa ilu-ilu sian mata nasida. Lapatan na dangadong be di sina tu matangis. Arsa ni roha, dang masabe anggu-hangguk, hapor suhon, sitaonon, manang akan hacit. Alai marlas ni roha, marulup-ulup,
dohot pemujud tu debata namasa dihabang sanai. Alanung nga monang akka natoropi memulus akka hapor suhun gudang. Songonima di bagasan pangukaponi di ida si Johannes hamonangan niaka namarsihohot mangihutot Tuhani. Gok las niroha doho parulupulupud dumuse jabar niaka nasatia mangihutot Tuhani. Dang ayon nabedisi akan hacit manang arsa niroha. Donga saha persyaon laos gabi apul-apul manang penyemangat do pangukaponon dia kahuria hasahatan ni surat natinongos ni si Johannesi. Termasuk matuhita sudi akan porsea di segala zaman. Asa totong tugu hita marsihohot mangihutot Tuhani. Unang mura-mura madili mulutongon manaon na porsuk alani Tuhani. Jalaunang mura-mura maddaw siya Tuhani. Mulutongon dak terkabul dope akka tangyangna. Na pasti ubotoado Tuhani siya kita sendiri. Taringot tuaka narikoti di ngulutta. Alani totong ma tugu marhapor siyaon. Dohot marpakirimon di bagasa Tuhani. Taloas ma tuhatai namarmahani sadok ngulutta. Namarmahani sadok keluargata. Namarmahani akka ulautai. Ay Tuhanido parmahan na sumurong. Natuk pasobu uasta. Natuk manarihon natau hanguluatta. Jala natuk mangapuli arsak nirohatai. Gabi mabuan tulas niroha. Atong marsihoho mahita di bagasan panugunugun ni Tuhani. Nakpesipata ikum mengadupi akka haporsuhon. Jala totong ma tapuji tapasangap Tuhani disude akka perdalanan ni ngulutta. Asa dung dapok musetikina. Parsidoho mahita bongot tubilangan ni natoropi. Ima akka si parmonangi. Namaruloson abi nasaksak di habangsa ni debata. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata maceragam tutu akka porsuhon nabuy songgop di ngulu nami. Alani nabangi hutoko. Asimarohan tugu-tugu jala parmahani mengulu nami. Asahot tami parjabbar dia kadengan nibasam. Marhite-hite Yesus Kristus martangyak kami. Amin.